ອັນນີ້ເປັນລູກແມ່ F2 ນະ. Tus no yog tus poj nab muab tus me nyuam tso rau nws los qaib dib, dog dig tsis zoo nkauj ko tw phem phem xwb, tiam sis tsauj tas zog, tsis yooj yim, tsauj tas zog na. Sim hauv av tsauj kawg na, tsuas qhov coj mus khi coj mus sim saum ntoo xwb. Tus no tsauj zoo dua leej niam na, tus ni ni ko tam dig koj me xwb na, me pes me F2 na. ສຸດຍອດເລີຍ. ເບິ່ງໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຕິດຕາມໄປນະ. Leej twg nyiam los kuj noog tau na. Tus no tus poj nab ob, ko tw phem phem ib yam li leej niam. Nab ob tus me nyuam, tus poj nab ob tus me nyuam tso niag qaib dib xwb ces haj yam phem tshaj qub tuaj. Tab sis hais txog li tsauj ces yeej tsauj kawg na. Tsuas qhov tias khi saum ntoo xwb, thiab tsuas qhov muab khi kom seej xwb na.